біз бізді бәхет лісаныбыз, шынки біздің Мәскәуде бізге жырлар жазышы кішіміз бар, композитор Сәйір Хабибуллин. Аллаға шекер. Хәм жолай күндәс келе, біздің Мәскәуде бір филармонияға жетерлік өзіміздің талантлы жыршыларығыз, музыкантларығыз, талантлы артистларығыз, бүйішілерімізді көріп тұрасыз. Шол қатлы бізде жали кішілер зұр. Қақлы деп, өзімді қақлы деп өйлейім, сіздің алқышыларыға қарап, әм өзіміздің Мәскәуінің талантлы жыршыларының бірсі, бүтін Россия әм қалғыра конкурслар лауреаты Әлфине Әхмәтжанны шақырам. Нәжәр Әлфіне сөзлеріне, Илмира Шәрифуллина сөзлеріне бік матур кей язды Сәйір Абияна. Әлфине Әхмәтжан, сенің есімің. Есәрмісіз, Сәйір Абы, сіздің шын көңілімнен бек ұла бәйрәміз білін тәбірі кетем. Ұзын ғұмыр, есенлік, саулық, тынышылық, жан тынышылықлары тілеп қалам. Жылай ұқ бізді матур жырларығыз білін тағында шоқландырып тұрсағыз еде. Бәйрәміз білін. Дякую!